Aivon ni sami te vita ena wasini wola donan rau katini kanima. Kemni tiowa meka kove ki mami me kina dhamninga na waka binibinaka ena vuku ni nomni loloma kena nomni alondina ena dhava merakaya na ve matanitu sai ve na nonda kalau iana nonda kalau sa tiko mai loma langi sada kabo kina ka kedenga sa vina kata kokoya iana nonda mata kau na siliwa kina kola na dhaga nilingan di tamata ersa waka ngusuna ye ersa sengani wasarawa ersa waka matana ye ersa sengani rei rawa ersa waka ndalingana ye ersa sengani rong rawa ersa waka udhuna ye ersa sengani boy rawa ersa waka lingana ye ersa sengani tarakarawa ersa waka ewana ye ersa sengani lakarawa kerasa senga talingan nida uta rawa na vosa e nonrei tangi-tangi. O ire era da kava sa tau wata ki ira kede talinga sa wakarara vivi ira. I Israeli o wakarara vivi chava o koenga na nonrei bukubuki kena nonrei sasambai na matangali roni do wakarara vivi chava koenga na nonrei bukubuki kene nonre sasambai o kemendo sa rereba ki chawa do wakarara vive chawa o koenga na nonrei bukubuki kene nonra sasambai sandau na numi kenda ko chawa ena wakalungati taki kenda ena wakalungata taka na matangali Israeli ena wakalungata taka na matangali Roni ena wakalungata taki ira ersa rezba ki chiova o era nanalai ki era nanile ena waka leo bugutaki kemdo tiku o chiova o kemdo ki era nanibendo sa waka lumata taki kemdo ko chiova koya kambule na loma langi kene burbura na loma langi iyo na loma langi sani chiova yasa sulena burbura koya me nonra na luvini tamata ersa sengani baka binibinaka rawa bichava kuer na mati se kuira era laku sombu kina bonua era ngalu kina ia koi kendanga enda baka binibinaka bichava mai na ngonongo kasengani mundu do ia bichava na baka binibinaka